lấy tung một tuần tôm ông Zomi nu lệ bao u lệ nào ở qua một bèo đầm mô chỉ in ZNTV Kaalsim Thuthak Taangkona live program pan ông mua kinh kế lia ông bội hiên tu ni zin khá mấy xăm lệ quá tu ni xăm ni lệ lý ni pi ni ta công tàng câu điện abe sa cả thắc sinh thục yang thu nu xăm lệ khát kế hào đình hi Zogam salpate ading sum kikai khomna kine abe sa me ni thum tu ni le samne le lini a CNF le akipo pi te zogam ka kap ZRA te to kidona a zogam le zomi te ading nun tang na hong pekhia tang nian haw mung hong nu sia thuak pi na ama za tak na le pa toy piak na in ZNTV min to sum kai khomna kine a mi mal in kwan som ko le gyat te tungpan US dollar tu thum le zanga le bank nga ko sumin teng za le som thum wa ki nga in kwan pi te nga ding in ki kha khin ta hi to ban a zogam ka kap da khai khomi pa sulam khai pen CNA te in hong masakin a in kwan pi te kya nga that khin ung chi in atha dan teng na ngon u phong to azak sakut changin a in kwan pi te lampanin ul lo phalo pp in vui bol u hi to a vui bol zo u asot lo in CNF lampanin pa sulam khai pen sinai lo dam lai a hi na video ball in hong kha kek lew le u hi to a hi manin ZNTV pan pa sulam khai a ding isum ki kai khop na teng ki withdraw ki kho sak phot a ama thu ki chan tak in a ki the hun in vai hom na khat pe ki ne ki pan ding hi chi thu gen chen na kong bol u hi a hi zong in anung sanga CNF te to ki do na pan zogam le zomi te ading anun tak na hum pekhia vi pa khan thanga ki pan to zo a zogam salpha hong nusia adang te ading in da pi na thuak pi na le amau te za tak na la na in ZNTV panin sum ki kai khop na ki zom pai swak ding a me kha som thum na khat ni chang in ki kho bol ding hi sum ki nga kempel hong nusia zogam salpha teng in anusia u ain kwan pi te nga ding in aki kimin ki hom sak ding hi zogam le zomi kep na hang a anun tak na hu hong be lo zogam salpha te ading da pi na thuak pi na le za tak na lakin sum penwam pe uma in phone number 7162285071 pan in zel to ki khak te ding hi zomi te ki unaw na ki I na sisan gam gi te in hong da tan zo lo a hi na athak thak in imu be sem hi Zogam zangam zomi te chetting zatumwa ki khak tupwak hu na hom kya committee ZIUSA me som la kha sadare ZIUSA board meeting to consent na zui in a in alone sia in ka tai kya zomi te hu na anwaya mun te nga ki khak ki the hi thu pen me som la khat ni ma changa hom thu bai hom na hi a zogam zomi te ten na tadim thang shi phitale zangam zomi te ten na pirota budiman mainwai khampat sobwa chi te pan ka tai te bel biak na ki po na te hamsak to ka tai te amau te om na ding vai hom sakin anek ding u an le tui apia amau te akem ki po na te a anusiat u in kwan pi te kyang a wan zo za to laina na thuak pi na la khen na hi je khet na mun te a hi le khat na Reverend Father Maximian Pauswan Mung St. Peter and Paul Chancellor of Calais Docus a teng zakhat ni na Reverend Father Damien Zamsianda Sacred Heart of Parish Pai Kwa Kalimyo Ting Som nga Tumna Reverend Esther Jing Niang Calais Valley Baptist Convention Ting Zakhat Lina Pu Kham Khan Swan Tadim Loi Bua Baptist Church Ting Som nga na tu sa kwa ateng pa muan thang ngai te kyang a asangam nu so bo khwa ateng nu ngai sel nun nu siat in kon pi te hu na ding in dollar tur khachi bang in ki pekhia hi USA refugee community makai te Washington DC a Zomi in kwan USA refugee community pan in advocacy ball na Washington DC a me som leguk le som le sagi tu ni le som ni le ni kine hi Portland Oregon pan Sia Francis Kamle Nashville pan pu to khan swan te va pai the u hi Dr. Scott in online pan in join hi tu tung khwa zin na a US Commissioner on International Religious Freedom to ki mu na le ko gam Zomi India Zomi vai ki gen the hi piak na hangin Zomi refugee tampi a om na zong ki gen hi
UNHCR US headquarters a alian pen to zong vakimuthe u hi Mission of Hope min to Malaysia le India zina report lai bu te to kizo atupiang te pansan in Zomi te refugee nga meng na ding gen pen in ne u hi Department of State noi a BPRM zuma zong ba pathe u hi Zomi min to Zomi refugee vai to kisaya zumping yat a briefing piang masak na pen hi khading hi Zomi refugee vai report lai bu le State Department te address nyat in nget na live pathe u hi to ban a Zomi le chin identity vai zong lim takin gen chen na vane the u hi US kam a kilei theita zogam dia kha US gam dia khai le hunet na nai kitwa in sung sabai tung le mun tom motor tung te a abai takin aki tung jiao the a hoi ma tu sa khopi sunga om pu swan mang zomi zogam cafe kyang a te za kilei theita chi lungdam hoi thu ki za hi aman za ding a hi le dollar som tum plus shipping fee hiding hi ade pe ma in swan mang zomi Facebook pan in hopi thu ki za the ding hi hamsa na a om le ZNTV panin zong hongki hu thei ding hi Zogam le zomi te ading kitu tuak tak in anungta pasyan tung a thum na nei ni zomi te noi se in zogam honguk nuam CNF CNA ga te le kwale tui sosia in thang muk swang in nume na pang sim mo a thune na nga na ding in gam le leitang azwak lai zom melma por khat te in zogam leitang hong twan chil u a khopi khota ban banin honglu zota u hi chi thu social media tung ton a khaset hwai takin ki za hi zogam le zomi te hibang din mun atun lo na ding in ZRA Eastern Command zogam ga kapte in anun tak na u pekhya in kum thum sungbang singnoi gam noi a azu aham noi a galdo in ma pang u hi zogam sungle tuipika khadonga om gamle minam a it lai zom zomi te panpi na le anungta pasian ompi na to zogam ga kapte in tuni chang zogam hong kem bi zo u hi a hi zongin tu lai tak in pasian theipi na ma to zogam le zomi te le Zogam ga kapte nungkin tadi hi hang chi thu ikithe hi to a hi manin zogam le zomi a it lai zom zomi campel in kithu tuak takin anungta pasian in zogam hong kep sak na ding zomi te hong hu na ding in thu ngen khom ni zogam ga kapte a hi le akha asim gam noi a gam ko anu a hi man in pumpi chi le sa tol ma tale anungta pasian ompi na to lungsim ta khau takin zogam le zom ading maban azom ding kinga ma u hi chi thu za tak ang tang hwai takin izahi zogam ga kapte maban ding jing vai ding to kisai gal mai samai a thua ki vai hom a hi man in tu le tu in bang ma ki pulak the nai lo hi chi thu ka kap mang pa in hong the sak phot hi zogam le zomi akem ding in ZRA Eastern Command zogam ga kapte in ma pang lo hi le zomi min aswang hi a mi pi min agu gam noi mi thau toy ki pol na khat pe hong ki thoi pe ma lo ding a hi man in zogam ga kapte in tha san kik a zogam le zomi te ading achakin vai idin kiklo phamo ding hi chi pen zogam ga ka mangte ki pya khet na hi zogam khopi khota te le zogam ga kap len te pan in zogam ga kap te anung kiklo aphamo na ahang pen ga te in don zangin van panin bel tung no khet ma u a hi man in ga ki pang the no lo ban a ki gam tang the no lo a hi man in luang le ban tampi ibe lo asang in chi a ki khin kya hi zo hi ga te amimal in atam hang in ga maya ki mai ngat in ki kap na te a zogam ga kapte in kilal pe ma lawa ki zo tho ma hi chi in ka kap mang te in hong the saku hi zogam maban to ki sai in bang chi bang in mai not in ka swan ding chi pen zomi mi mal kim in lung ngai khom in anungta pasien tunga I ap ding hi tu tung thu piang te hang in leitung bu pa om zomi te minam vai a khallo na lian pi ki nei a zogam le zomi akem ching ZRA Eastern zogam ga kapte pan pi in nung thwap zo na ding thasan na thak na se tak in ki nei to ta hi zogam sunga SAC te hang in ka tai ki omlo a zomi te galian pen CNF le apo te hang in zogam sung khwa tampi a ga ki tai hi zomi sunga minam le gam azwak mi po khat te hang in mi pi nume naw pang pitek putek tampi ga tai in ki a hi man in hibang hong pian na ding a ga te lama pangin zogam hong su sia mi mal le ki po na te zomi te tang thu a chingma hunin ke mangyal nge no lo ding hi
Mizogam CM to kimum Reverend Dr. Han Khan go in pasian kyang pan anga vision to hong pat khyat Go Harvest Ministry min to leitung kam tuam a gospel thu tang go in azin koi na wa tu tung in India gam bazin in Delhi khopia Zomi gam bel te kyang a nekle don hu na pya khet na tupi takin vanei the u hi to ban a pasian in sia Go Harvest Ministries International Director DS Lalpu tung a tuma kumni ma lai a Mizogam ma ding vision na te tang tungin to thu athe video amukha te in CM pa nthei sako a CM pa kyang a athu natung ahi man in to tung ton in aizol khupi sunga om Mizoram Chief Minister Pulaldu Oma Office a abesa me somle sagi tuni la somni la li ni in for ho in nai khale minister ni hun sung kam kup khopna vanei the u hi hikimu khopna a Go Harvest Ministry ne sepna ma ban tom le tu lai tak Zomi le zogam sunga itwa kha khamsat na te zong athuman athu piang tak po khat gen pi na vanei the u hi tu tung CM ba to kimu khopna a avaki health a hi le khatna DS Lalpu ni na Reverend Dr. Han Khan go tumna camera and media mung no DS mung Lina Sia Swan no ngana Sianu Mwani Mami Gukna Steve Larson Sagina Mark Glooffield Getna Pastor Christian Oma chi teng to va ho the u hi hongtung ding November kha chang in Go Harvest Ministry min to aizo khopi a khallo na jalpi na setakin boarding u a to huna ki samding vai tom CM pa in panpi ding a hi na jong pulak ban a ama jong to jalpi a vaki holding gen na ne hi vai khat pe a ki saphun hun in CM pa ho pi the na ding CM pa in business car zong sialal pu kyang a pya hi tu tung CM pa to akivamu na thu u Mizoram TV channel tom le newspaper te a kiswak sak zi za hi ibyak pasian in Go Harvest Ministry to pa pya in hong phung sing sak sem hen la ama ga ma ding le Zomi te a ding muibun taken hong za sak to lai ta hen Zomi Council makai thakite na India ka Manipur state lamka khopi bulphu Zomi te ki po khopna Zomi Council makai thakite na kine hi tunile somni li pan tunile somni sagi kumthum sung tel ching makai teng a hi le chairman ding in pu vung swan nawlak general secretary ding in pu paune lal uncontest finance secretary ding in Anthony Lianboy elected Treasurer ding in Upa Kapu Zo uncontest le Secretary Administrative Affair ding in H Pauzalal uncontest chi teng in tel ching honga u hi ibyak pasian in iminam makai thak te tu phaung pyak sakta hen leitung tu thang tom tu puak pu khom pau Afghanistan gam a tui khang mi som nga si Afghanistan gam Gor province sung a May som lang kwa tun le som le li ni in gwa tam lot na hang in tui khang in mi som nga si in tambi mang thang u hi ille lo tu ni wa se chip in ille lo ne lo mi tampi omu hi nung ka sung in zong gwa tam lot na hang in mi za thum wa si u hi US Gamsunga hui pi nung mi li si US Gamsung Houston Kopi Texas State Louisiana State sunga mekha somle sagi tunile somnile li ni in nasatakin hui pi in nok in mi li si in le lo por khat kisya hi US in Philippines te galvan puak US te in galvan hoi no mid-range capability ground-based missile system tampi may somle gya tunle somnile li ni in Philippine gam puak ku hi hongtung ding Monday ni jang gam ni ki por ga lo khop kisin na nei ding u a tua azat ding u hi chi in gen u hi thu hang in China te pataw ma u a phun lut ta u hi Leitung Kimona Thuthak te Tupuak Pu and Lian Pau English Premier League EPL final kisui tading English Premier League tu nila somni le thum tu ne somni le li season a match khat tak bek umta in khatna champion nga ding ki thei nai lo la hi khatna nga thei ding in bel teams ni bek umta a Man City FC le Arsenal FC te khat zo hi ding hi Man City FC te nga ding bel percent tam zo hi bang hi le final pen me som le kwa tu ne somni le li jing sang nai som US Central Time in Sweden u hi AFC Asian Women U17 man ta ding abeza me ni guk tu ne somni le li pan
Asian gam sung teng nume kum som la sigi noisia tukpeng kidam na Bali khopi Indonesia gam a gam gyat te na satakin kisui u a semi final jangman ta ding in thumna le khatna ki tu me som le kwa tu ne som ne lini in ne ding u hi semi final a Japan national team le South Korea national team te nasatakin kisui u a Japan national team in thumbem to zo u hi North Korea national team le China national team te nasatakin kisui u a North Korea national team in khatbem to zo u hi Women Super League 2023-2024 season manta hi Women Super League pen England gamsung teng numei tuk pen kidam na hi a club somnani in season cut in team cut in match somnilani chat sui u hi tu season man na pen me som le gya tu ne som ne li ni in hibang in kisui u hi Arsenal FC le Brington Hove Albion FC te nasatakin kisui u a Arsenal FC in nga bem to zo hi Bristol City FC le Everton FC te nasatakin kisui u a Everton FC in li bem to zo u hi Aston Villa FC le Man City FC te nasatakin kisui u a Man City FC in ni khato zo hi Tottenham FC le West Ham FC te nasatakin kisui u a Tottenham FC in thum khato zo u hi Leicester City FC le Liverpool FC te nasatakin kisui u a Liverpool FC in li bam to zo u hi Chelsea FC le Manchester United FC te nasatakin kisui u a Chelsea FC ten guk bam to zo u hi atunga match teng aman khitjang Chelsea FC ten point som nga le nga to Women's Super League 2023-2024 champion nga u hi Tang thon pi le liadim tong te mo boy lungdam pi na Zogam Tedim district Phaiza khomi Tedim khopi Sakolla ma teng Paswan len khamle nudim khanyang te tapaneu pen tang langsian thon pi le Zogam Tedim district tek lui khomi US gam Oklahoma state Tosa khopi a teng pa thong do khamle nu thanglun yang te tanu li na lia khamhwai dim tong te pasian gom na nu le pa te de sakna le amau te ki na to ong tung ding me som ni le nga tu ni le som ni li ni chang in tu sa khopia FEMC bia kina Reverend Dr. Chin kho kham sia kham no ma kai na to siang thoki ten na thu pi le nop chi takin nei ta ding u a hi man in ZNTV pan in lungdam pi na lian pi ipwa khi lia dim tong pen ZNTV news kan na apil asiam na le abun man pha tampi hong pe khia aza ta kwai zo lia khat a hi ibyak pasian in nu pathak ding tang thon pi le lia dim tong ta a ding akisam tu phanam chin hong pyak sakta hai lungdam tu ni thu Taangkona hi za ong ne hin ning ZNTV tha hong pya Zomi nu le pa u le naw akoma pel tung a lungdam ma ma ing ibyak pasian in le tung mun tom ma om Zomi khem pel aja kin zogam sunga ga tai khem pel tung a bin na dai na le lungnok to dam na tu pha nga sak cha ta hen ke ong bai hing